uno lì. Ah, l'onda, cazzo! Guarda che sono soverti qua. Vai, vai, vai! E come che se sta? Via come... Allora.